Ibhanxa laa ntwana kaVendi, wena bawukazi. Uthini? Uyibona nje ngamehlo ubona uba baw talala wentwana. Andisayingxaki, andisaphumi kwalapha endlini. Yintoni, mntakwakhe? Andisaboni kwabantu. Ya. Uba mna ndizivalela apha endlini, ndaphunga, bawukazi, ndabane ndijika Mntakwethu, mna fondene, uyabona, andifuni uphosisa. Hayi, ndidlutshwa yinkosikazi. Kini, madoda. Ke naye ndifembi inkosikazi, mntakwethu. Gcwanini usakhala ngento enye, fondini? Fondeni, inkosikazi ayindipetisi. No. Ayindipeti, uyabona, kulo nyaka. Hayi, andikayi. Andikayi. Yintoni, bakwazi wanengcangcazela nje? Hayi mani, bawukazi, andiphilanga, ndiyabona uba ndiqalwa zii-ulcers. Hayi, but ke khawuyeke, bawukazi, khe siqhubekeke, fondini. Ndisatsho, bawukazi. Ndithi kaloku mna, bawukazi, mna le meko yakho, bawukazi, yakhe yandehlela. Le yokuvinjwa. Le yokuvinjwa xa uba Hayi, bakwazi, ingathi andikho right nalapha Uyayazi ngentla uba ngoku. ndaphela ndisithini, bawukazi? Ndimane ke ndikhwela apha, ndiye kwezi ndawo zabantwana baqafuqafu. Hayi, bawukazi, ndifike ndiphotepotozwa apha. Hayi, yintoni nabawukazi? Bantwana, ndiphele ndibhonga, bawukazi, for ndifuna ukuqala. Yini tabana, uphuma umama amaphulo ngoku? Kaloku andinohlala mna, bawukazi. Inkosikazi uyishiya nabantu. Khandikhobele khola, bawukazi, no kubuhlungu abe kwaphi. Yabona, bawukwazi, yabona, awunowuyazi noba okugula kwakho nje mhlawumbi ubanjwe Uyabona ke wena ke, uyabona ke Hayi wena. kaloku, bawukwazi, awunawudibanisa abantu abaninzi, soze ucimba Bawukazi. ungangafumani izigulo. Mna, bawukazi, Uyalazi igciwane lifumaneka yiloo hayi, ndiyile kuba umxhaphi, uba umxhaphi, bawukazi. Ibrukwe, bawukazi. Uba umxhaphi uthi kum, undinike usixhapaxhapha, uthi ndi sesimnyama esi. Uxhapaxhapha uzawunceda ntoni? Sesimnyama esi, abantu basekhaya bayakhala uba kaloku andikawenzi umsebenzi kamakhulu, uba uthi uyagodola ufuna umbathiswa. Andinaba nengculaza ebudaleni, bawukazi, Hayi. bendiyisela Xa imbiza. uhleli nje utshintshatshintshana namaqabane, ucimba kuzawuthini? Noko, bawukazi, bawukazi, kaloku uyaphela, uyaphela, uyaphela. Ngoku iyakuvuyisa Into eza loo nto. kwenzeka ngoku, uzawusela amarhewu, uhlala elangeni, bawukazi. Hayi, Kwanini? uyaphela, uyaphela. Kwanini? Loo nto leyo Ke, loo nto leyo ukukhathalela into yokuhlekisa leyo, Gcwanini. Kutheni ungakhohlelela ku? Gcwanini, undilibele, Gcwanini. Mamela, mamela, uyabona, sawuxabana ke. Gcwanini. Ndakujoba. Undilibele, Gcwanini. Ndakujoba mna. Undilibele, Gcwanini. Nantsika.